Kardom kadokave aphan sitame, to pini latha sitame neli puthot nangtumphan video nangvanpi thulo. Along along ke ceiling ke lapulo, mane me-o-e haino-e. Lasi rong along sitame kulat domu nangnejirpo atum, rong along sitame non abangke tangka dobomlo, non ke season nanglebomlo amatsi hedi, tangka abang dobomlo. Nangli jongsi, neli jongsi labangso kulat dode pulote neli labangso chiklo ke, neli tumi malom a-video along sitame pulo. Lakh sira siri phokep bak an bak ceiling labangso chiklo ke. Lasi laso along neli jongsi dokan dode pulote laso tangka abangke bang akhei alongsi nam-etpo. Bang akhei alongsi ale longpo. Mate ale abang lalo jongsi nangli laso chiklo jongsi suri ba lakh sira suri phokep ma ceiling lo pute nangli hajira sitame dak ke suri krepho ba le rokpo mati, lasi laso suri krepho abang cholong rongpo, lasi nangli si dak kulat dolo pulote labangke rong sor aphanta avarsai longpo, ba kejoi ke longpo, ba nangli sitame dokan abang pu wifi sitame la mata sap sap bagi reng dunpo lalo. Lasi rong along sitame kulat domu nangne abangke lalo. Neli sitame labangso kulat dode pute labangso non chiklo jon, labangso chiklo jon along ceiling lakh sira suri ingkoi suri thomkep suri phokep dolo, laso tangka ke bang akhei alongsi nam-etpo, bang atumsi ale kelongpo. Non abangke neli dodunkoklo. Rong sor sitame joilo, lapen neli sitame sapso avarsai longlo dak pen. Lasi rong along sitame domu nangne abang lalo. Non malom abangke ceiling ke lapulo je photo neli. Nui abangke sakep ingkoi kusra bai kompik amat pangrum abangke chat chatpo. Lasi lahai aso asa kulat pu sitame domu nangnejirpo atum, nangli rong jongsi ceiling mesen pulote dak pen tame suri kep ingkoi abangke sil nangli chiklo jon along labangke longji. Neli kulat sitame the-o-e, majar suet, wifi sitame suri kep, suri krepho jorom, laso chiklo ateng pulote labang 1,50,000 bang si ceiling det pute labangke 15,000 abangke neli chiklo jon along longpo. Ceiling o-e pute labangke 8-9 hajar jor asonsi ceiling longchotpo. Mane ador ma ha, mane lalo, hajira abang longchotpo. Lasi ceiling aphuthak si chinipo. Ko-ansi ceiling ma laso alongsi ako nangli hajira sitame longchotpo. Neli si sabon bomlo, ko-an tong kelong ini. Inut abangke ceiling ma jumbo, wifi sitame lalo, 4770 photo. Lapen amujui pura sisa ponsona, amujui abang ko-an tong doji. Amujui sabon bomlo. Amujui abang ko-an tong do ini. Amujui pen pen ke 4800 abang longji, 50 rupees amujui abang, lasi 4800 lo, amujui abangke.